Olahraga nggak? Olahraga gue. Nge-gym Olahraga gue, nge-gym. Berat. Ini gue lagi DOMS gue sekarang. Angkat beban dong berarti? Angkat beban. Oh. DOMS, tahu DOMS nggak bang? DOMS tuh yang mana sih? Ya, DOMS tuh yang pada sakit-sakit. Oh ini nih apa ngilu-ngilu ya? Iya, daerah otot merasa sakit apa? Berarti tujuan lu pengen sehat atau pengen keren gitu kayak Aderai? Sehat, nggak mau gue kayak Adera. Emang kenapa? Kan keren. Dari dua temen lu yang gendut, lu kokros sendiri kan keren. Dia nggak bisa sabun ke belakang bang, sabunan nggak bisa. Ketahan otot sayap bang ini. Dia sampai segini paling Iya, itu. sayapnya. Iya, kalau Sayapnya. pundak gatel nyari pojokan tembok. Susah.